Koj puas xav paub hais tias yog vim li cas koj lub neej thiaj tseem txom nyem? Mloog ntawm no kuv mam li qhia rau koj. Qhov uas koj tseem txom nyem, puas yog hais tias koj yog ib tug neeg uas yuav ua ib yam dab tsi mas xav ntev xav ntau, tiam sis yog thaum koj yuav tsum no mas tsis xav ntev lawm lauj, yog puas yog? Tsum ces cia li tsum kiag lawm xwb, tab sis yog thaum yuav ua no mas xav ntev ntev, saib seb puas tsim nyog ua tso, saib hnub saib hli saib caij saib nyoog tso, saib seb puas los nag, saib seb puas tshav ntuj, saib seb puas no, saib seb puas kub, saib seb niam puas pom zoo, nug seb txiv puas pom zoo, nug seb phooj ywg puas nrog yus ua, saib seb yus puas muaj khub. Tab sis thaum yuav tsum no ces xav kiag tau tsum kiag tam sim, tsis nug leej twg li ntag, tsis muaj phooj ywg ua yus khub, tsum los yus tsum yus li. Puas yog koj yog ib tug neeg zoo li ntawd? Yog koj tseem txom nyem kuv yeej twv raug kawg, kuv paub zoo. Tos kuv paub los vim rau qhov hais tias thaum kuv tseem yau los sis yog thaum kuv tseem hluas na, kuv yeej coj tib yam nkaus li koj. Peb mus kawm ntawv mas phooj ywg tsis mus yus tsis mus thiab, phooj ywg qhaj ces yus qhaj thiab. Tiam sis thaum phooj ywg mus lawm es yus xav qhaj na, yus tsis xav mus na, mas yus nyob yus no lauj, yog puas yog? Yog li ntawd yog koj txom nyem es koj xav muaj nyiaj, koj yuav tsum pauv ua tus neeg tshiab, pauv kom txawv qhov uas niaj hnub no koj ua. Yog thaum twg koj xav tawm kiag ib yam dab tsi, ces koj yuav tsum tau nqis tes kiag tam sim ntawd, txhob xav ntev xav ntau, txhob tos txhob nug leej twg li lawm, ua kiag tam sim ntawd xwb. Txhob tos ib pliag, txhob tos ib chim, txhob tos tag kis, txhob tos lwm lub vij, txhob tos lwm lub hli, txhob tos lwm lub xyoo, txhob tos leej twg pom zoo, txhob tos kom muaj khub li. Xav tawm ces ua kiag xwb, zoo tsis zoo mas hais tom qab. Tiam sis yog thaum koj yuav tsum no ces sab laj ntag, sab laj hais tias seb puas tsim nyog tsum, sab laj hais tias puas zoo caij zoo nyoog tsum, sab laj hais tias ua li tsim nyog ua mus ntxiv los yuav tsum, xav tias tsum no puas tsim nyog tsum tiag tiag no na yom. Ces yog hnub twg koj pauv tau koj tus cwj pwm, ces hnub ntawd yog hnub uas koj yuav pauv tau koj lub neej thiab. Tab sis koj yuav tsum ntse thiab, yam uas koj xav tawm kiag es koj yuav ua ntawd mas yuav tsum yog yam zoo os. Yog koj ua yam tsis zoo ces kuv tsis lav lawm na. Nyias ua nyias, nyias ris nyias na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam phooj ywg, yog koj nyiam tej kev paub, kev tham, kev qhia, kev txhawb siab zoo zoo li no, nco ntsoov nias follow los yog caum kuv cia, es tej thaum kuv muaj zaj tshiab los koj thiaj li yog thawj thawj tug uas tau los pom los hnov, thiab nco ntsoov share cov lus zoo zoo no mus rau txhua tus neeg uas koj hlub tau nrog koj mloog ua ke, es peb mam li sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog Nkus.